yakapalasa imene anthu ambiri timakhala tikubwera kuyambira kumidzi angakhale mtawuni timayidziwa kuna kuti iyende pansewu ndiye kuti munthu adzipalasa kapena kuti munthu akheni chini mphamvu lethu zabwino zija kumapalasa ndithu ndi njingayo iyenda. Koma no pali mkulu wina wake mu mzinda wa Mzuzu amene wapanga zachilendo iyeyo tu ali ndi njinga yakapalasa koma njingayo supalasa koma imayenda. Kuti chini chichitika nchani kodi pa nkhani imeneyi? Programu yale ya chuchuchu ndakutengerani kuno ndi msewu wopita ku Chiwavi mu mzinda wa Mzuzu moyang'anizana ndi St. John of God. Ndipo kuno tatsatira mkulu ameneyo amene ndi luso labwino kwambiri, luso lozama makamaka pa nkhani yokhudza zotchera. Kale pompo dzina langa ndine Sam Kalimira. Ndiyeno ndimanena kuti kuno tabwerera mkulu ameneyo. Mkuluyu ali ndi nkhani pano, koma nkhani yonse ikuchokera pa njinga imene ndithu ili panoyi. Njinga imeneyi ndi njinga yakapalasa, njinga imene ndithu munthu kamayenda umene udzipalasa ndithu, koma neye adayipanga zinthu zonena kuti njingayo samapalasa yayi, koma no munthu adzingokhalapo nkumayenda basi. Mujachitira njinga ya moto, njinga ya moto kumakhala magiya, ndiye timva pano kuti pamakhala magiya nanga nokodi zimakhala motani. Koma njinga yake imene bwera pano ndi imene tu mukuyonayi. Ndi njinga ndithu, sikuti kapena zoti yayi, ndi njinga ndithu. Mukaona ndikuti imene ni hutala imene nditi pansewu sungachite ngozi yayi, chifukwa ngati munthu sakuyenda bwino umuimbira hutala imeneyi ndiye kuti munthu amene akupatuka. Mkulu wake ndi ameneyo uyu fikani chapa ehede. Dzina amalaya kuti ndi ndani? Ine ndine Khumbo Kaira. Khumbo Kaira. Yes. Akaira amakondokhala ku Chitipa. Yeah, ni o Chitipa. Chitipa? Yes. Kuti Kuwenya. Kuwenya. Yes. Oh, kuwenya pakuti paja kuwenya ndikuti ngati uchokera pa Chitipa boma umaenda kwa? Tikachoka pa Chitipa boma timakwera makamoto obwera no kuwenya. Amwe ruti yake makafika ku Thalire. Okay, paja wenya ili pakati pa Thalire ndi Chitipa boma. Yes. Ndi pali wenya pakati apo. Yeah. Ndiye kumudzi kuno. Yeah, ndiye kumudzi kuno. Ndiye muli kuno ku Mzuzu. Chabwino. Muli zaka zingati? Ndi zaka 31. 31. Yes. Ndi nokwatira ndithu. It is single. Single. Oh. Ndiye njinga iyi ndiyani? Yeah, ndiyani. Kuti tithu ndi njinga yakapalasa njinga ya moto? It's an electric bike. Electric bike. Electric bike. Ndiye tikuzoona kuti ndi njinga yoyendera magetsi. Njinga yoyendera magetsi. Ndiye ndi imene iyi. Koma no house tine chose imechikuonekachi ndi njinga yakapalasa. Ichi chimechikuonekachi si njinga yakapalasa. Ina njinga yakapalasa. Koma panopo ndi yokhala electric sopa. Electric bike. Yoyendera mphamvu ya magetsi. Ama ice cream. Yeah, chifukwa timaliza so mphamvu ya ice cream charge ma battery. Okay, muli ma battery umu mkati muli ma battery ndithu. Ndikuti ukamayenda mmakhala kuti tu muendera mphamvu ya ma battery wa magetsi. Yomwe yasungidwa ma battery mtachita kuchokera mu magetsi ice cream. Tiyambirire poyambirira kuti chidwi choti mpaka mkhale ndi njinga imeneyi chidayambira poti bwanji chidwi chimene? Chidwi chimenechi chinayambira poti napanga discover nena kuti fuel prices akukwera daily. Ndi kuona kuti means ya transportation inekuenda kuti ndichoke kunyumba ndibwere kumoto simandipanga cost
ndenoti ndikapange njira yanji kuti ndiseve ndalama ndenapeza means kuti ndipange njinga yoyendera magetsi. nkhani yaikulu ali pa fuelo ndithu kuti fuelo akunkanu ukwera ndiye kumaona kuti tsono fuelo akukwera komano mayendedwe mwene ndalamaso mataxi kuvuta kuno kunzuzu kunoko kwambiri amene mukutitsatira anthu kuno amayendera kwambiri pa mataxi mataxi amene ndithu maona abwino aja kuno amayendera mwina mchengotuwa kapena chiwavi kupita uzolozolo ku chiputula amayenda kudzera nthu pa mataxi ndeno mitengo yake ndi imene imatengeza maka 400 ya 500 ndiye kuti 2 and 4 ukhanika 1000 ukapini ndiye kuti wayenda ndi akuluwa akuti adaona kuti yayi ndipange njinga kutengera kuti yayi magetsi amakamaka mafuta agalimoto ngokwera ndi pamene so mnalota kuti ndipange chimene choti chiyendera mphamvu ya magetsi. Koma chikuyenda ndithu zotheka ndithu zotheka. tsopano luso labwera maganizo abwera kuti ineyo ndipange njinga yoyendera mphamvu ya magetsi kuti mfike kuti tsono muyambe hands on kuyamba zidakhala bwanji. zimene zinayamba chaka chatha ndipo zanditengera nthawi ndapanga ndithu matrials ambiri kufika poti chinthu chakhazikika ndiponso anali maloto anga kuti nthawi nake zapanga njinga yoyendera magetsi ndipo ndakwanisiradi maloto anga. Anali maloto ndithu tidule pompo apa ndikubwezeni kumbuyo mmapanga chani uyo kapena kuti pa ma skills amene nawo munaphunzira chani. ine naphunzira zophunzira za electrical installation pa Mzuzu Technical College. Technical College yeah mune munakaphunzira zimenezi zokhudza za magetsi. yes panopo mukati mukudya kunyumbako ndiye kuti nkhani yake ndizokhudza magetsi. pano ndipanga chabe zokhudza zotcherera koma munaphunzira za magetsi zokhudzaso ntchito za ma technical works. yeah ntchito zokhudza pama anthu amamugwirisira zinthu aphunzire ma grinder chilichonse chokhudza ma electrical appliances ndi makonzi ndithu ndiye kuti tilekeze kuti wayesa unokeka mukoza wireless mbali ya electronics ndezozo I don't deal koma nozo za magetsi part of za magetsi munthu wamanga nyumba afuna ike wiring mukachita ndikapanga ndithu zimene zimene mnaphunzira ine pena pake pavuta magetsi mukakonza ndithu ndi ntchito yanga. zotcherera zinangoziphunzitsa ndekha. tapeza kuti business yo ntchito zikusowa zokhudza za electrical installation ndinayamba workshop ndiye nkumawotcherera moti mmawotchereraso ndithu. komano tiuzeni kaye nkhani yokhudza maphunziro mwati maphunzira ku Technical College. yes munaphunzira bwanji muli maqualification otani. ndidi electrical trade test grade 1 ndi grade yomwe ndili nayo pano za magetsi ndi panopo mati pachani panopa timapacha pa garage workshop yanga kayamati garage ka workshop mune workshop ya ineyo ndi Khumbo multipurpose workshop. yes panopo yes koma no nchifaya mwati multipurpose ndi ntchito zomwe ndimagwira ineyo zambiri. ndimafuna kuti tidzauza Malawi kuti azitimvetsa bwino kumayangana kumeneko. multipurpose momwe ndi zinthu zambiri zomwe timatanthauza ndi ntchito zomwe timagwira timapanga apart from kuyipanga njingayi timapanganso ma window frame timapanga ma door frame mageti ndi zinthu zambiri zomwe zimapangidwa kuchokera panopo mfake mweka multipurpose ndithu. koma nikuphunza kwenikweni munapanga za magetsi chifukwa chake njingayi mudatha upanga kuti ziyendera magetsi. yes chifukwa munapanga za magetsi. amene mukutitsatira ndimati ndikuwuzeni kunena kuti ndafunsa dala zonsezi kuti kodi pano mamatani kapena kuti munaphunzira chani chifukwa chakuti ndifuna tilumikize bwinobwino nkhani imene tabwera pano
si nkhani ina ndi nkhani ya njinga imene ikuyendera magetsi. Kuti nzotheka kuti njinga yakapalasa munthu kuyisintha nkumangokhalapo munthu kumendera magetsi, zotheka zimene tabwerera pano. Ndeno khumbo ndi amene tikucheza naye pano, ndi amene tamutsatira pano, tifuna tiphunzirepo chifukwa tchutchutchu nkhani zimakambira amene zilili mopanda kukondera mantha kapena njengunje kumene timakamba nkhani imene lili madzi ayende kapena kuti nkhani chilungamo chimayenda ngati madzi pa nkhani ngati zimene zizi. Tsopano iyi ndi njinga yakapalasa komano yoyendera mphamvu ya magetsi. Mwati mudayamba ndithu loto limeneli kumbuyo konse kuti funa mudzapenge njinga yoyendera mphamvu ya magetsi? Ndithu loto ndithu kwathu loto ndithu ya nali maloto anga lero loto lakwaniritsidwa. Ndi mwati munapanga attempt kwa kawiri konse mukuyesa kuti kodi ndipange njinga kawiri konse mukuyesa? Ndayesa almost 10 times to 1. 10 times kuti chifika apapa 10 times udayamba bwanji? Kuyamba kwake kunali kuti kongochipanga chinthucho monga momwe ndimaganizira, munthu kuchipanga nkuchisiya nthawi nkumapita nkupangako pang'ono basi with time chinthu chicha nkumatheka, kuchipanga kufika stage iyi nkumayesa kupeza kuti chinthu chicha chikutheka. Kenako ndikachiyesa kuona kuti pali vuto ndipange bwanji, ndipange sort out vuto licha, ndipo ndithu ndi nthawi chinthu chicha nkumachipanga build nkufika poti chino chinthu chicha chapanga setu. Kusoza kuti mwakhamu kuchipanga improve. Yeah. Mwayamba choyambirira nkumati ndikepo chakuti choncho nkumaonjezera. Iroyo ndikuona ni ukhulu kwambiri chifukwa simufuna otchula zinthu pano. Simufuna otchula zinthu pa mukuopa kuti pake anthu amene akutitsatira mwina abera zero zanu. Komano iyi ndi njinga Yes. Ichi njinga ichi? Yeah. Ndi njinga ichi? Ndipo choyambirira mudagula njinga iyi? Chile choncho. Choyambirira ndagula frame iyi. Frame iyi. Simudagula njinga yanyowana? Inali yotiso ilibe matayala, ili ndi malimu chabe, ndithu. Frame yokhaya. Ndikena kamatolera 1 by 1. 1 by 1. Kutolera tizipangizo tsopano. Tizipangizo chinthu changu machipanga assemble kuti chioneke mene ndikuganizira. Tsopano ndikaona teyala iyi ndila njinga kapalasa. Kapalasa njinga yakapalasa teyala. Komano ndikaona kumbuyoko kuli kateyala kakang'ononso kamene sindikudziwika ndi njinga yakapalasa kandi wili bala sindikudziwa. Nanso nditala njinga ndithu. Teyala njinga. Pali masize osiyana-siyana. Mungoti poni ndaling'ono. Ndaling'ono. Ili ndalikulu. Ndalikulu. Tsono nkhani yonse ndikuti kumbuyoko. Ndithu. Kumene mabisaku. Kumene bisaku inji. Chabwino. Ndimafuna muime chapena pake apa. Hede sindikudzeni msanga kuti Bernard akuona motana apopo komano nkhani yake amene mukutitsatira yagona apapa. Iyi ndiye engine imeneyi. Tikunena kuti njinga yakapalasa komano khumbo wayipanga njinga imeneyi kuti ikhale yoyendera mphamvu ya magetsi. Kusonyeza kuti munthu mukaona maphedulo awawawa sikuti songoti munthu ukhoza mapalasaso palibe zoti munthu mapalasa apa chifukwa nthawi zambiri tikati njinga ndikuti munthu upalasa koma maphedulo amene wawawa ngongopondapo apa palibe zopalasa apa iya. Tsono njinga za moto kumakhala magiya andi magiya awo munthu umagwiritsa ntchito phazi ndi kumaponda kuntundaku kumagwira kuntundaku ndikuti zayenda koma no imene iyi maphedulo ngongo kungopondapo. Nchifukwa yake muona kuti maphedulo awa angokhala level imodzi sadakhala osiyana ifika khala njinga phedulo ina ikakhala apa ine makhala musimu kuti udzitha kupalasa bwinobwino koma no apapa sizili choncho iya. Khumbo ndalakwitsa kuti maphedulo tabwacha pafupi pa chapena hede
maphendula wanu ngongopondapo sina chicho ndongopondapo basi magiya ngati ayi kulibenso magiya kuti njinga ili magiya ili nawo ndithu pali magiya apa ndithu magiya alipo ino musazunguze mutu amalawi apa mwati pali magiya apa magiya ndithu alipo kuti munthu ukhoza kumasintha magiya uli pansewu pachikweza kusintha positheka kusintha zotheka ndi zotheka zimenezozo magiya alipo magiya timasinthira ababa ikandionesa free ndeuti kukundu kuyendera giya 1 mmasinthira apa magiya amene bandithu ikabwera pa 2 ndeuti yabwera pa 2 kumusi une kwasintha meneko ndithu yasintha meneko ikabwera pa 1 ndeuti kuku yabwera pa 3 kuti njingayi munthu akhoza kuyenera mtunda utali bwanji mtunda utali ine ndikuzonena kuti sindayambe ndayenda ku mtunda utali koma ifoti chinthu chili ndakachiyesabe ndikungoyenda chapeta around mtown muno muzuzu momwe eya kufikirapo tino ndichiteko film kuti chilichonse chili bwinobwino ndikuyenda mtunda utali ndinakafika mkhata kuti mmakhala kulokozo simakhala ku area ndiye kuja kumenda bwanji bwera ku kumenda njikeke yomwe ikapena ndimayenda ndi yomwe yomwe magiya ake omwewa ndithu magiya ake omwewa chabwino tibweranso ku hudala limene kodi mumasolo amahudala anthu magalimoto mmadzake manjinga apene chifukwa ndikuona kuti ndihudala ya serious ndithu ya serious ndithu munthu kukupatukirani ndithu amapatuka ndipo amacheuka kuti galimoto ili kuti koma usadaba kuti ndichinge kubwera pambuyo inu muli pamwamba pakepo mutakwera takwera ndili pamwamba chabwino ndikuyenda ndithu ndino tipite uko iyi ndiye mwati ndiyo injini umu ndiyo komwe kuli injini uwu ndiye mphika uwu ya moti kuti timaswe chonse chinde kuti anthu akha ngati abanzeru zanu ndizotheka iye koma injini yake ndimene iyi injini yake ndiyomweyi ini brief anthu mungauza kuti chimene chiziyenda munayikamo chani imene mkati ndimafuna mudzaya ngana anthu menemo nayikamo mota yomwe imachita drive chingayi kuliso gearbox yomwe imachita gearbox ndithu gearbox pa njinga ili nkatimo ndithu chamupitirizana nde mota ikachita drive gearbox ija imathandizira kuti mphamvu ichulukise utha uchulukisa mphamvu ndi speed ija imachita vale ngati uchulukisa mphamvu ndoti speed imachepa ngati uchulukisa speed mphamvu zimachepa nde timapangira kuti mota ija saichite overload nde ntchito yake ya gearbox zebe zimene zoti mota gearbox izi zinabwerabe polingalira malingaliro anu kuti mfuna mudzapangisa njinga yoyendera mphamvu ya magetsi ndithu anali maganizo anga onse ndiye kuti muganize dayi pafuna mota pafuna gearbox lingaliro limene linabwera bwanji imene lili maganizo amene anabwera kuti ndikuzera mkafukufuku wange chinthu kuti chiyende mota singapange drive chinthu chipopanda gearbox zili ngati galimoto chilichonse chinthu chomwe cha engine chimayenera kuti chipasidwe gearbox kuti chisapangidwe chithe kupanga drive mosavuta ndimene kafukufuku wanu amene adachitira napangira so gearbox musi kuti njagalemota ayi mulibe ya galimoto koma ni gearbox yanu ino yopanga nokha iyi ni gearbox yopanga nokha ini yes
siya galimoto ya aisi agalimoto chifukwa nga simu nawo ikozo kupanjira ikozo unongeka ndiye tikete ne makaniko wa galimoto adzakoza mekaniko ataukonza nditu nanga si se mekaniko part yoti munthu ataukonza nditu nditu koma nkhani yake ndena kuti iyi ndiye gearbox mene munde muli engine mene muli mota gearbox chilichonse chomwe kuti mapangisa njinga kuti zipita kusogolo zili kumbuyo njinga imangopita kutsogolo sipita mbuyo ayi libe reverse kutsogolo basi kusogolo basi ola kuti umakwera mtunda ngati mabhatiri apezeka kuti atrena muli pa mtunda pacha simabwerera mbuyo basi mayima pompacha muli mabhatiri angati muli mabhatiri 4 ndi mabhatiri anji kapena kuti okay ndifuna ndimvetse sifo yanga ngase tikati bhatiri anthu amene akutitsatira amene akuonera pakanema koma amene akumvera pa wireless magazo angu ngona kuti akati bhatiri pali mabhatiri achoika mu wireless aja pali mabhatiri anjinga moto pali mabhatiri agali moto ndi Mungu apatsa picture kuti mene muli mabhatiri otani kapena mna pangalo mabhatiri wo ayi sinapange njini okay in short bhatiri omwe ndikuyuza muno bhatiri ili musindeko chako bhatiri ndomwe limayendesa njinga ili ni bhatiri yes yeah. 22 volts yes 3.3 cha ampu yeah mchoncho yes ndire bhatiri kuyendesa njinga ndomwe kuyendesa njinga nde bhatiri limene lili kukwera ukafika kwanu imakandifikisa nditu mawaso ndikubwera pano kukutengeranika kamene kaka kamjinga munde kuti simuyenda andoti sindiyenda nde kuti zavuta apopo ndiyoti zavuta koma bhatiri yake ndimene lili limene nde mabhatiri amachacha chargeable battery timachaja kumagetsi magesi mneka nkati ali ngati nditu sitifusa mneka bwanji chifanga sinu kuopa kuti munena kuti yaya ndafuna koma no mukhoza kutitsimikizira kuti nzotheka ndithu njinga kumayenda osapalasa ndizotheka ndithu sikuti sonzamatsenga aya se reality zikuchitika ndithu kumayenda pansi bwino kumayenda bwino anthuso kumandifunsa kuti njinga ikuyendera chani ndi anthu mmauza kuti chani akafunsana kuti kuti njinga ikuyendera chani mmafuta chifukwa mukamayenda mtawuni ineyo ndinakwerapo kamodzi mwina mwisunga ineyo ndinakwerapo kamodzi kuti mkulu yakuoneka ngati kuti ali serious fa mmakhala serious mukakhala panjinga mmakhala serious kuti mkulu ali serious satipangira ngozi amene anthu akamafunsa mmaticha ndimayankha kuti iyi ndi njinga yoyendera magesi naipasaso zina kunena kuti khumbo electric bike amene mukutitsatira njinga imene iyi akuti ndi khumbo electric bike chifukwa chakuti ndi nzeru zake anaganiza yekha nkuona kuti ndithopanga njinga ndipo njinga imeneyi yoyendera magetsi nkumayenda bwinobwino pa chitunda pokwera pakuona kaya mchigulu kaya mgalimoto kumene pa ndandanda pa galimoto kuti pali galimoto amayenda ndithu bwinobwino ndithu ndakuti njinga yake ndi imeneyi khumbo electric bike ndi ya khumbo kaira kwawo kuchitipa koma ukhala kuno kunzozo tinamutsatira timve chithu cheniweni chifukwa timati tikamaona kuti kuti mkulu ameneyu bwanji ndi nchikhope kuti kucheza kwathu mukuphunzapo ziwiri zitatu komanso mukulimbikitsidwa zotheka ndithu munthu khala ndi nzeru kuzilumikiza nzeru zija kupanga chinthu cha mphamvu ngati chimene chili panochi ichi chakuti chimayenda ichi ndiyeno tikufuna kuti njinga imene iyende muione imene imayendera njinga imene ikayenda kumapeto kwakeko tikhe tikulawa ku break tikatero tikumana mchigawo chachiwiri koma panopo tifuna khumboyu ayende pa njingayi awo tione kuti nzotheka njinga idi ikuyendadi osapalasa iyayi ikuyendadi bwinobwino ndiyeno mukhale pompo